Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi atongoretie mihango ya kurekereria andu aria macenjetie na kuma uriu-ini wa njohi. Ya mararuga poison nao ni urona nao ni mehotoreirwo kunyitwo. Wa keri kwina gukorwo aria ino Ministry of Health especially CS Nakumicha nitwaritie nake na ni aratwara bill area neguo gwitikirike o kuma level 4, 5 and 6 hospitals cikorwo na wodi cia rehabilitation neguo tuhote aya ingi makoretwo metereire kuingira rehab moneke uria tungimathaitira na kumatwara thiini wa thibitari. Giki ni gikundi kia mbere kia aria manjiriirie tabarira iria itwarithagio na mbere ni mutumia uyu wa munini wa President etagwo Mama Boys itemi-ini ria kuhurana na unyui mukiruku wa njohi bururi-ini. Aria makoretwo makiaririo na kugaruruka mabangeirwo gwetherwo mawira ngurani tabarira-ini iria iratwarithio na mbere ni thirikari nene ritana rigeikio kuri andu kiumbe na makambuni kuyukia aya riria maracaria wira. Ni turamethera mawira already gwiciria andu 80 ni mandikitwo na ni turona ica ikuhi 100 ni megucoka maingire guku affordable housing na kuri andu aingi aria a wendi mwega constructors maratwitana tukamatwarira magatuika a kumoya niguo maheo wira na aria angi nao twamaruta kothi ni turetha andu aria nao a wendi mwega makamahe mbeca niguo tumanjiririe wira. Bara ya njohi ikoretwo enyitithitio thinga makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi wathani wa matura makinyitanira na honge ingi gutigirira ni mahukia uhuthiri na unyui wa njohi njikirire mukana na dawa cia ndugugio. Lakini kama tungekuwa tunaketi hizi zote watu wa national na county government tunaweza kutatua hiyo na tupatie department moja ama idara moja kuangalia mambo hii yote ya license na administer ile sheria ambayo inatakikana. We can give it is an approach that also requires commitment. The commitment that you have, the same commitment can be applied from other agencies as well, just to make it easier for us who are here at the ground, because we are also determined, Your Excellency, to support you in this cause. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.